bhálum fáilte a chur raibh Domhnall Mac Síthigh. Míle maith Tomáis agus míle bachas imbol chomá as chuide thuirtum labhairt an sa. Ba bhálum scanán geara a thuspáintí ver dúis chead nómataí a dhéana an scanánaí Domhnall céalachart. Giascach na mara shahvi sheladiu Gan chine ved wel chosen naar kontur cairde Giascach na mara via Christe Le massa gosti gusha vinche Tá náraige go húntaach, saoile sé me head farraige, tá díomhaireachta mu sé farraige, caithe tú úlaíochta bheith go tú farraige, go háirithe Naomhóg. Díreach lína stocha bhfuil míad as an meabhais, túr féna le héad orthos. Agus tóilm caiise sé sin a bheith got, mar amach de chéal agus na bheabhar go hiilis go mháin agat, a deirtar na dtíon fá feic. Dúirt Domhnall na bhí sé gcéachan den Naomhóg agus dúirt sé bhí sé crotha ceann agus dúirt sé Jesus, you're not going out in that yoke, dúirt sé. The most difficult part, just holding it up together when you have to dig deep. There's a crack in the stone. A little crack. You don't throw everything in the air and say, oh, that's it, I can't do this anymore. The idea of going on pilgrimage in boats like this was to sail away from the land, encounter signs of strangeness and wonderment, and then come back home with a different perspective on life. We saw the upturned boat. My husband said, I think there's illegal immigrants down there. Just a far bear. Oh, you see Chris. Oh. It's a bit crazy. I know. We are crazy. Yeah, we are. Tá náraige ar nós aige na duine. Bhíonn náraige chomh garbh, chomh grána, chomh neamháilteach, chomh feamlteach, chomh maratha do rodas liat an bód réit. So, tríisteach an Naomhóg agus tíochtú suas sa Bhreatáin, agus an Bhrainc, agus an Spáin. Fáil mí tú a dí mar gheallar tain anna hapig go mé go dó sé do heile fadbert a gáilm. Well, sin é harbun a láthar na huaire níl míg síochnathe fós ach tá míad gháithíon don slí agus nílach saor bháine le an le cúnamh déchan é seo ag síoch nua. Inis chuidim ceistir héin cadas a hagan sé seo. Cadas a hagan an fuineh an sláinte
agus an sprid chuige seo. Agus capam héin go dagan sé gur gnéie tradiisiúnta se ha. Go bhfuil credibh buint leis, gur ileireachta bhfuil dúchláán ann agus go dúinn sé spreag don linne. Inis ó heh gnéan tradiisiún de saolaíoch mise a rairc chnuk brianan. Agus cnuk néfa is se cnuk brianan. Agus ní mórachas atá néden. Tá sléamh léag an nún ngáil agus tá cruchfádaí gúnta bhí ó agus tá cnuk brianan. Agus bhí an cnuk sin bhí sé néfathe sa dána gin síostíocht riamh go héireann. Tá sé néfa leis na mílte blian. Agus canna heh go ránaíocha, bhfuil capam se go ránaíocha, tá scoil sé gaiad an farraige, agus gúil rairc a bhad ó bhaileid. Go mómhór nuair a sneachta ar a bhara. Is féidir i ghiscin na 100,000 ó bhaile. Agus bhí beanna gachtraídarm go raibh sí an ardéir sléitin an gáiltethe i dobradáin roinnt bliantóhin, lá speisialta bethe, agus fuair sí rairc ar chnuk brianan, fuair sí rairc ar sléiti hílmóntáin, agus bhí raircacha ar chósta agus ar an aige ar chósta chorcaí. Bhí raircacha ar leanna héireann. Agus sa tlísin go seasaíonn cnuk brianan amach, dúinn go léad, agus tas na hiileigh a bhí techt ó fuid na hórpa ar feadh na mílte blian. Agus go bhhaige ármíntir agus síonse roin, agus na seach síonse a bhd siar roin, go gcuadar an áde ar an gnúc chéanna sin ar sunna hiileireachta, ar sunna chreidimh, ar sunna spreadálta, go ráidir a lorg. Bhíidir a lorg rud éicint. Bhíidir a lorg aheadaí nó mathónachas, nó leis ar cíd éicint dó féin, nó do gnéicint a bhaine slótha. Agus tá míúltaí ag buint le cnuk brianan. Agus míúltaí móra ag buint leis an ileireach sanna dhéanamh ar cnuk brianan. Mar bhí seanna bháthar dom féin agus saolaíocha agus ní a bhéanna éisteachtacha. Agus thugam máthairí ar ileireachtaí cnuk brianan. Agus chuidir suas go bar an chnaicní a bhfuil Naomhóg níor seach sé bliana d'aois, agus nuair a bhíidir a teachta bhaile, bhíidir a siúl trasna na tráha. Agus chula an Naomhóg chula sí glór na farraige. Agus bin an chéad éisteacht. Agus bin an míúlt agus na míúltaí fós a bhainean le cnuk brianan. Agus tá carraigh thuas ar bhara cnuk brianan nuair bar an trusa, agus tugtar carraigh an dromid. Agus má ha feibanna go le a rám, Tá suas go barach nach bhíanana agus chuird a rám mo gin na carraige sin agus tá an leis ann. Gus tá cinnte san. Agus tá leis aigeine agus leis sláinte agus leis a gachéan sais acíd a bhainean leis an duine tá sé le fáil ar chnuk bhríanan. Agus bin an tradiisiún a bhí gomsa, bin an tradiisiún a chuideach isteachan ar blian a bhí mar Naomhóg, agus an tradiisiún a bhaineas lena ar bhríanan go gua sé ar I lileachtaí mór a fada farraige. Agus gur bhainse amach America huaig, agus tá sé sin go láidir sa tanachas agus sa tradiisiún. Agus béidir go bhíoh bhí sin a chrothú fós. Seans má gur féidir béidir. Agus tá sé fíorathe ag na stairithe agus ag na seandálathe gur bhain mannaigh na héireann amach an Ísland a bhd rimis na Lochlannaigh. Agus is le blianta beag an nuas atá sé seo take chun féarne. Inis mar leis an trusise atá méid dhéanamh go dtuga méid dugan scanánaí cimín ó na sáileid, do thosnaí mar am leag lia an rig. Agus tá ceangal mór agin le Santiago de Compostela agus leis an Spáin agus leis an Camino. Tá ceangal mór ag éireann leis an nuileireach san. Agus de chuig daoine ann leis na céirta blian, do chuidir ó nain ann, chuidir ó ngaileh ann agus do chuidir ó bhleag lia ann. De cheolad ar ann. Agus de leanaidir blacht na bófinine. Sin an réilín nó réilín sa spéid. Agus tugtar réilín Santiago ar chomá. Agus biné an slí a gáudar, biné an treoir a bhí chu ná an réilín sin a leanúnt nar a bhíidir a seola na farraige. Agus bin na blianta mór a fada sa a dáinnig an chúmpásan. Agus biné an marca bhí chu sa spéir chun a teórú agus tá seanochlán bhfuil sé cho fadóhhaile agus atá an réilín ón Spáin. Ach sin an réilín atá ghéis ná réilín Santiago. Agus
Bhí mar a chuad arán ach sa látáid na bháin, ten siad ar etláin agus siúlín siad an trus sin an cimíneá sin an ileireach bra mór fada sin agus a seoríad an slí go léir go dtí Santiago. Agus tá slúga iascan sagam agus sin é an muidín a tugtar sin. Agus sa tíige a thóg seanahardum sa tícian na scéalaíoch mé féin agus tógachan tí se breis agus ciad blianahin. Agus tá na sligáin seo a siad cangailte lúte isteach sa bhalla os ciún duris an tí. Agus go raibh sé seo sa cheanna go raibh tuiscinnte có breis agus ciad blianahin go raibh tuiscinnte có mai jaall ar an camino agus Santiago. Agus an ceann sean seo an taobh sin an sligáin tugtar na sciméidir sin. Agus dúsáta é sin chun an tuachtar a bhaint an maine. Agus an ceann sean seo de chahacht na hiileigh é seo timpla ar an meáil, agus tugtar an chnuasóg ar sin. Agus nuair a hagadís go dtí tobarisce, féarisce, dúsáidí sé seo chun isce a ghóil as an dobar. Agus an na hánta san tá na línta seo ar fad an sligáin agus sé a teach go dtí puinte bháin agus sin é Santiago de Compostela. Bhfuil na cosáin seo, na cosáin ileireachta seo ag techt ó fuid na hórpa. Agus ó dhéisceart na Spáin agus ó Portugal agus ó Éireann agus ó Lúndan agus ó tíre eile nachchéad agus go siúlaíon daoine na mílte slí. Inis an trus atá bartathe gine nó tá tusnathe gine tá míad a dhéanamh in Naomhóg. Mé féin agus Liam Holden a líon tóid a dhéin an Naomhóg sa. Agus deirtar an tíarmaíoch ceart ná Naomhóg a dhéanamh. Ní tógtar Naomhóg riamh. Tógann tú tiig, tógann tú bád, tógann tú falla ach duineann tú Naomhóg. Agus bhí seandanna dictárna í bháin, agus cíóid me go dóid, agus bé siúd pádraí ó mílóin a bhí beagnach noch a blian d'aois, údar agus garbhacht de Hamas ó Cléhin, agus leig sé leat íbharm, agus dúirt sé lem chuala chainte radio in ufta, agus seapas go raibh sa dublóid, go raibh seachan mé ceartú. Ach dúirt sé bhíon ceartar fada go dúirt sé má dúiríos ag déanamh Naomhóige. Agus dúirt sé sin éon tíarmaíoch ceart. Agus ní higus riamh ché go nóirta ní higus riamh go bé sin an tíarmaíoch ceart. Agus sé leis ag déanamh Naomhóige mar dintar an Naomhóig ó na hóin a nuas. Bhín sé casta síos uas as tos líon tú món agus duineann tú ó na bhún síosa. Seachas tógann tú tiig ó na bhain suas. Agus bead san na focail dernach a dúirt sé lem mar callach an íhisina. Agus is breálam an chuoine sin a bheith heim cheannagam agus tásúla go bhana an chuoine sin a mé cheann go deo. Inis cén sé bád an Naomhóg, Naomhóg bád seola sethe, bád rábhaíochta, bád ina inil, bád farantóireachta, bád úmpar, bád lastais, bád cróchair agus bád iascaigh. Agus beidir mórrán nithe eile chomá. Bhaintí anna úsáidir fadas. Nuair bhí mé déanamh na Naomhóige seo, sé an pleanna bhí am cheann héine gom agus bhí réitím cheanna gcónaí ná gur Naomhógaí seo a bheith déanamh trusan na farraige. nó ileireachtaí. Agus sin é mar a háisi, do thosnaímar an mleach lia, mar bhín tradiisiún ann go bhágach báid bleach lia agus go déadís i dteo na Spáine. Agus go déadís ar an ileireachta, agus snéan fá go bhfuil gata naomhhéamas a gine mleach lia, tá sé péal naomhhéamas sa dagan, agus mar an óide bethe sin do naomhhéamas a Santiago. Agus ben an pleanna bhí goin an chéad bhliain ná dul síos cósta hir na héireann, go dtí ceann charn loch garman agus trasna mar éireann, go dtí deisceart na breatainna bige agus ó dheasa san a rééis go dtí an churn timpeall Land's End agus trasna muid nocht go dtí an natáin. Agus deidig léin agus do bhí bád críideachta an Éanachlinn. Tuis go raibh réimsí mór a farraige le cordínagan. Agus bíon fuineh ag tastáilchaige seo, bíon sláinte tastáilchaige
agus bheith sé chóma hagat gan éon lagachar aigine a bheithart. Bíon misneach díomhar a buint lena le héad, tá cúntúirtaí mór a buint leis, tá sé anna dhéan ar an gorp agus ar an aigine. Agus cosú lena ar brianan, a chahach mórán ama ar chnoc brianan, ag padiróireacht, ag siúl na gnóc, ag machnamh, agus ag lorg seoir ar dhéana glóire. Dynamídna an rod céanna. Dynamíd mórán siúl na cnic, dyn an cydigan mórán yoga, dyn eile mórán roihéirta, ach bíon an corp réasúnta ac lígan nuair a hosnaímid nó nuair a chuirimid chun farraige. Bíimiad a dolisteach a farraige anolacha, ná fa léon ólas in éair a gcuineire. Agus nuair a gaiirí mar maidin, ar na trusanna seo, an chéadroda a derim lim féin, ná go bhfuilim sásta ag túirt féim lá, agus go bhfuilim sásta ghlacha le éon rod a chaithigh an lá a rinn. Mar ní lis againn chuna sa bheith againn leis an lá. Agus idan na trusanna tálaíonn méróiltaí chomá. Agus cosú le cnoc brianan bhfuil méróiltaí an. Ceannas na méróiltaí a chnucam léana ar chósan na Fraince. Bhí mar fágant an baile cuainse palaí gwen is sola man aine me bhéad, agus bhí túrna heimsire ná bech éon fo gaithaun, ná bech éon lóna gaithe in éachram. Agus y glísin go gahamíis an lá a chahabh grábhaíocht. Agus dhéana mar rábhaíocht amach féin farraige, bhí timpeala beidir óireach le grábhaíocht a dhéantagan. Agus I chéadrad eile dhéidig lóna gaithe níos sa farraige. Agus an nuas an spéid. Agus gan éon chinigan leis seo, ná gan éon súlagan leis lóna anna dheas gaithe. Slí is go rámar ábhalt ar an seol a chrochan áde agus sí nó laí ar suinas. Agus dúirt leis na daoine bhí an chlumm Browndown ó Beaglaí agus Liam Holden agus Browndown ó mar ag dúirt lethas úd. Tá den éicind ag padiróideach dúinn. Agus timpeala denómatí na dhéag sin, the fuidas takes ón sagar próiste a mailan ar téirigh I gaí ga chéan bhanachtarin ar dros agus ar ileireachta dí Santiago. Agus an lá sin bhí an ghae chóthirúnach. Níotar sí bheith éon fiocht níos láideire, mar ní bheith míosta ábalta ar seola, agus de cheoltí sin ó dheas ar feadh 30,000 farraige. An lá a beár seoltóireachta a bhí gainn anarí. Go dtí eán mara go dúinn siad íl de réir, agus sin ceannas na méróiltaí ach nicimar mbliana. Agus tálaíonn siad sa ar ileireachtaí. Bhuiine mar amach an spiok a bhí barta againn. Agus bé an spiok sin ná San Pedro sa Spáin. A sé díreachta a bheas de hóra na Fraince I dír na mascach a náce le San Sebastian. Agus chuideach na míl tá fáilte rónin son, agus chuideach a chéan sais áisirin agus ó heh bia agus doch agus ó heh ceol agus óráin agus rince agus cleachta agus go chéan sais rod. Maidan saharan go rásan chuas isteach go dtí an sépéal agus bhí an sagartíireach ag tíoch nó an eftin. Agus chuas an cainte leis. Agus dú teilm go dúach sé go dtí sépéal anna speisialta me an bhaidan na dhéag. Go raibh sé rá eftinam. So cheolamar an bhaidan na dhéag go dtíon sépéal sa bhí sé gceantar anna bhachtar fad féin gathead. Agus sépéal anna bheag go bethe, anna híimplí ar fad, bhí sé cosú le stábla, bhí tím ble tucha daine sa gceann, agus hosning an sagart, agus chuir sé mé hanahinad an bobal a bhí ann, agus sun leig sé rom suascrí an altóir chun písa cainte a dhéanamh leis an bobal chéana. Agus bhí sé siúd a gasistú go dtí bascais, bhí sa cainte Spioraid. Agus dúirt leo go raibh ceangal mór a gom héin, agus ag an ceantar a gomsa leis an caitheadh cosúd San Pedro. Mar gur súncálach, bád an san uárach de armáid na Spáine, Santa Maria de la Rosa, sa bhbliana 1888, gur súncálach an súdaí I mlach an bhlascéad.
agus thugus go chéan ólas dóibh a bhí ólas a go maior in árasan, agus dút le an ceangal a bhí gom leotha, ná gur tógach an bád a San Pedro. Agus dút le gur os a siúltímpel an bhaile ar le cúpla lá, agus gur os a fiechan de réine. Agus go bhéta na háló, go bead a 16 rómpa a thóg an tárach san an Santa Maria de la Rosa. Agus bhí ar anna hásta sin a chlas, agus a tún leanan sagart ar eile sin afran, agus nuair a tháinig sé go dtí árnathair, leig sé suas a ríistearm, agus tíir sé rum an árnathair a rá a Scéalainn. Agus bhí anna hásta sin í dhéanamh chomá. Nis chun críochnú le mo chud cainte, tá dána an sagam le John ó Domhnall. An fear a scíomh ainm chara, agus scíigh sé an dána dá bháthir Josie, agus chun misneacha thuirte. Agus muna miste libh, le me a Scéalainn an Spioraid dúise, agus a suntá eistú chan díanta go méid. Agus fuidir an dána an pléas leabhar i le Rochelle na Fraince, agus chu sé bheim go mórarm. Benacht an tittle atáil. On the day when the weight deadens on your shoulders and you stumble, may the clay dance to balance you. And when your eyes freeze behind the grey window and the ghost of loss gets into you, may a flock of colours, indigo red, green and azure blue, come to awaken in you a meadow of delight. When the canvas frays in the currach of thought and the stain of ocean blackens beneath you, may there come across the waters a path of yellow moonlight to bring you safely home. May the nourishment of the earth be yours, may the clarity of light be yours, may the fluency of the ocean be yours, may the protection of the ancestors be yours. And so may a slow wind work these words of love around you, an invisible cloak to mind your life. Nis an sean-bhealaí a dhéanamh nó gailna dhéanamh said, an dáin céanna benacht. An lá go líon an aine se go trám do bhfuilne, agus buintear bara hisle asad, go rincún chréie chun do chuscéim a chláánú. Agus nuair a stáináltar do thula taobh héir den bhíneog Roma, agus féin pócan a cailúna gréimirt. Go daga flúr se dahanana dúgharm deara glas agus goidimecht na sáile chun móinéir íbnis a gúiseacht anot. Nuair a thréigean an cricin in naomhóg vachnamh, agus duine híon paiste na géan híosfút, go daga cosán de réomhí trasna na mara chun túthúirt sláán a bhaile. Go raibh go flúr se na talún, go raibh go gillian tolis, go raibh go glúiseacht na farraige, go raibh go cosint de hínseir. Go seola gaomhóg na focail grábhara seo I de hímpel, mar chlóga cíideachta ag sláánú de héal. Agus I le Rochelle na Fraince a dhéanamh an taisú chan san lá éile cholm ceile 2015. Agus a 15. Agus go míle maithagah.